พุทธักนิลยาพรังซีดังนิตุมเฮโลวิงเป็นการเบียงลองดิพูเป็นดักว่างมีนายตุมมีดาดมีดิยาดอันตะดักว่างสีละสวาลามพุทธักกัชินีเจพันนังตุมว่างล้อละเป็นละสวาลามนังตุมพันนังทันลองจอบนิลีนังตุมพันชูรุล้อพรังซีอารามก็ละปุยล้อque ceng si pen ni ceng nang kok po tha nang kok lo salam pu thak ke 2020 ning kan punro mars 15 mars arni ladak kar bi ceng ruma mei dulu lut parai kar bi ceng ruma mei pu bor jarni horbong aklam along klas horbong aklam along nili tum bisnat district akar bi doan kar bi sten association aksapen ceng loนี่ตัวมาละดักกัดดีบ้านตัวนั่นเองเป็นผู้รับกิอาลูกิปีตัวนั่นเองเป็นอลังลีอันนี้ก็มีเส้นจอกเป็นการบินฮอกเกตัวการบินการบินโลปุสีนักเชิงฮอนอันนี้ก็บางดกกอาจอยนี่อลังลีนี่ตัวพันละดักบิสนาไซลีพอลโพลีอลองนอนลักกิมบอมอาเฮมครูทรอกซีราสุริพเก็บอันตังกะนี่ตัวพันระดับนางปีโป้นางกิมปีโป้บาลังลีจิจักกังโลเป็นละสกัดจิจักกังอัตติงเป็นอลังลีระดับนอนตากิมบอมโลaku keder cek wa lama ke la puson lo hala suhut corona do fit lo punrom mars arni 15 mars arni ke hala dak ching ruma mai do lo aphiar ni per ke corona bon e ko pai ke mi la pen dak do akar biat ba ko pai ke mi la swar ni e bang corona mane hiri lang hugunan ne lang je bini munit tum bar long le chingrom long le pu sa aphiar ni pen ke la bang ke chingrom long le munit chitong long le pu sarkar na pen so advertise pi phit lo ke di an ke la pen ken ke ni kan hi ni ke la pu dokok pen aphian ta ba la non ke kim bom la boundary ciri plia long le adang angkang so ciri plia angkang ken ke ni tum karbi sudet hostel mane tribal hong ko pen apot pensi ni tum karbi studena isosona apartment ciri hini hang dun pen hala suhudin ke la boundary ke chimilai na kok jemati karbi la tribal hong ko tum ta koi ke jemati kadu ka belong likili tum enun long de jemati an ke la haya alama puthak sarkul office long chingki dam lo che than lo la tum pen ka chingwai ajat amat ningkan hini ni la pusider tu la ko alang li tum ta la sarkul office tum ta pulo nang tum thalang la bang nang tu chimilai tha la man complain tu kok la sinang tum chimilai tha pu la pen si la hai na pen ta ke der lo la hai pen na der lo la pen ke aku hini ala bang ke la arum long ke istimet ave ke di la arum no na tu thek long lo la dak la su ekdom la ke cheng je hut arum ta nani ke khirki ave wang nani ke wal ta chekeng ke nani ke theng wang nani ke dorja ave la sonsi la meramuti pula hai mohalam pen pulute la meramuti et dakar bi student association tum hala thikadar pen chingki lo je la meramuti tha la nang claim pitha ang songsi kim je pot gotike la bang meramuti tha pulo la kar bi student association abang kutu pen ka chingki ateng pen alang li tapate pek pin pen alang li ta kroisi alang li la dak meramuti lo la tang der apisi hadak pen picing ke nonta kim bom lang ako non ni tum kar julong atengke la so puthak RTI ta kurilo RTI kurisi jelan ta dam lo kusi kar julong bo an chini ni ta sinili kom dem lo ni na pen la so lam puthak ni tum la dak bisa tu se kar biya tu pen la so puthak di athe tu lam rong hang alang ni aning mi senten na ho ke do kar bisita mane thoi inglong chipu be pin pen alang li na ho ke do kar bisita alang tum development akaron alang li nagabat hasi nili tum alam pate pek kroisi pini li dak la so mane nang pilo nang pipen non nili tum chetek long lo akon non tat akoi ke wang la so lama ala so hema pan tang et lu pusi pachetang la pen tang et lu pen thikadar bang poisata tang kata alang li kadu ka be tang kata uthai et lu pusi mane pachetang pusi ajulong sisa non ta claim boy lang ke thikadar pen ta chingki boy lang aru claim boy lang ke tang pu pela la pen ke ethelam khachoroji do non 1952 aning kan pen Karbiang Long Autonomous Council ko ano ni
mana CM ke ground floor pen kini anak kim tu nih non bang ke isi bet lang kusi lang tum baca hat lang rồi là kể aku alat dat aku pijut et lu kim ke lang kulo te mana kim ke lu tapi jut lu poson te ditum puji ko bisa kim ke dat ba tapi jut dat puji non ke kim bom lang ke nang tu lang non ta ala ita pe ni an do lang ke tapi jut pukali ke aku la wal lang la nang tu wal lang la so wal ta ke la so wal pe pulu ke ko pia kalon si ke der shop tu di tum boundary hima bang la ciri li along le pen di tum ciri hini ke enunja alam bang pen hala tai bel ho tum pen esek chob hong se ya karon si ni kan hini mane ington nang kop la pen ke apisia lam ke nang tum tek dong hala to war ali hadi hala ali non kapite je ali wan bom non pi de tum non nang ti la si hala dakta ni tum mane pi dulu tu pen cingkir la si non aku hala dakta non ington kop ke nangu nang li tum langoy hala non to war ke wan ko ke atwar ke uji ke tum ala dak wal yang sinon bodai dam det puluti silam dam det puluti mu hala ke prinang kok puke kuri ke alang litum la sila dak wang nang ji wang ra dak ha dak to bare beng pen putu la pudang tu di prep pon la to ke dak ak lo la nang chini ji ni tu hanang chitong nang ji nut bang ni dak karbi suden su sei son du la met amei du an dak be bino hong ko thon se lak tu alang tu pen lang tu ching wai no ching ki noi nang lang noi hup ko pi ko son si ko son ma ko son aku non ke klem ki jutu ma ke klem liluma ba achenam ma la hai la ma ke alang tu la pu la son kher chot ba ke ni tu mane la bang ke ni li nat pen ba ni li tum pen bisa disik karbi atum la ke kom dem so putha right